Видео. А? Видео. А, видео? Да. Вот как же я тут пойму, что это Пума? Давид, вот он, Даслан. Ассаламу алейкум, құрметті жанкүйерлер. Алты алаштың анасы болған сыр елі Қызылорда қаласына келіп жеттік. Ауа райы тамаша, 19 градус, бірақ та шамалы жел байқалады. Сәлден соң матч алдындағы жаттығымызды бастаймыз. Жігіттердің көңіл-күйі көтеріңкі, ертеңгі ойын біз үшін жақсы нәтижемен аяқталады деп үміттенеміз. Қазақ футболы дами берсін, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, күшіміз бірлікте. Брат, красава, поздравляю, молодец. Победой, бро. Хорош, топа. Хорош, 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 пацаны. Победа! Хорош, хорош, топа. Спасибо за энергию, эта энергия нам нужна всем.
Always, always keep this energy. Why? Because we are family. All together. Thank you for the game. Спасибо за хорошую игру. Thank you for victory. Давайте поздравляем Шахмурзу и Аманжола. Это первая игра за основу, правильно? Еще раз! Спасибо. Наслаждайтесь жизнью. Браво! Радо!